Tsawrhaqzaq-eu garkawv nar heulof-aer khaeq. Saq ngae nan-aq, daeq teq. Muiqlar ngae nan-aq, aqyuif aqnyir. Saqlar ngae nan-aq, parhaeq caw naeq. Daefdzaq lar ngae nan-aq, maerdzuir pardzuir. Tsoerghaq baq-aq dawqtmr maqzaer, kavghaq baq-aq shaqbeu maqtav, pyurshuir maqjav ngae, yawqha aqyuif aqnyir khawf nawq-anr maqhaw tsawq mawf-a. Ngaeq-eu tmr-eu maqaer, ghaq maqkhav-a. Aqcawq smrmuiq zaq, aqcawq pyurshuir jav yaq lof-aer maqdur-a. Saq ngae nan-aq, aqdui ha-euq aqyuif aqnyir, aqdui ha-euq maernmr tsawq aqgar ir jir maqsiq. Daefdzaq lar ngae nan, muiqlar ngae nan-aq, mirma tserganq kaqmir dzawr khawf, nawr ngaq aqyuif aqnyir ma laer caw le mae. Saq nga dzer, zanq nga dzer laer zagaq nar-aq, nawr ngaq aqyuif aqnyir ma laer tiq ghaq-iq maqpov le. Aqjeq mirnae aernar-aq, yawqha zangaeq ghae gar, yawqha dan za teq gar, yawqha za cawba, yawqha za hawpir gar guv-eu mirnae, yawqha-anr sarlar gar guv-eu mirnae, aerkhawf, pyurshuir jav-awr, tsawrmyanr dov-awr, tsawrmyanr muiq nar-aq, daefdzaq nar-aq, aqyuif aqnyir ma laer pov le-eu mae. Aqyuif aqnyir ma laer caw le-eu mae. Pyurshuir maqjav nar-aq, mirma ghoeq ganq kaq-awr, ircuf coer lanr kaq mir dzawr khawf, tiq ghaq-iq ngaq-euq aqyuif aqnyir ma laer maqaer-a. Nawmaf hawsher, tsawrhaqzaq-anr pyurshuir nae uvlanr taq-euq gar, yawqha-euq nuigaq, yawqha-euq aqda, yawqha-euq aqma, yawqha-euq aqyuif aqnyir khawfni, aqyuif aqnyir-awq maqtaf-eu lof-aer, aqma aqda-awq maqgawf-eu lof-aer heulof pyeuf-ir nga. Iqnan mirtsaq khoertav pyurshuir-euq baqdanae, pyurshuir-euq baoq arnavni anr nga. Pyurshuir-euq baoq arnavni kav nga. Aqyuif aqnyir aqma aqda khawf gheu ghawqnya nga maqaer de. Aqma aqda jir ni yawqha-euq zaq huiqlar-awr pyurshuir maqpov nya nar-aq, maqhaw tsawq mawf nga. Ngar tiqpav ghaq na deuq-anr aer-eu de, yawqghaq navluf heulof-aer maqpyeuf-a. Zaqdeuq jir ni yawqha aqma aqda irsaq saq-awr pyurshuir maqjav nar-aq, aqcawq-anr saqdawr baw mirnae, ngaq-euq aqma aqda laer khawf, ngaq-euq aqma aqda ma laer khawf maqaer sar maqngaeq sar maqtmr sar ni jawr nga. Iqnan tiqpav zaqguq zaqdeuq, aqda aqma deuq ghae, yawqha-euq zaq yawlaf laf-awr pyurshuir saer maqpov nya nar-aq, heughaq ngaq-euq zaq ma laer khawfni, tsawq maeqshi ghawq maqbyaq naeq mawr sar nga arlawq, sheuqsheuq-eu khawf maqtsanr sar nga. Heulof ghae nga. Pyurshuir pov nya-awr tsawrmyanr muiq-awr tsawrmyanr dov ghaq taef-aer yawqha-euq zaq laer par tsaq geufmawf-eu jir ni par dzawr nga. Iqnan tsawrhaqzaq pyurshuir baqdanae ghoer-eu gaq-eu jeq pif-ir byov-ir-awr heulof-aer pyeufle nga maqaer de. Ngar yawqghaq navluf-eu yawqjir lafkhoer haw-awr nae, yawqghaq navluf-eu daefzir lafkhoer haw-awr nae cawtser luf ma. Aqjox jov-aer javluf, aqjox jov-aer pyeufluf nga laer ngaq-euq yawqjir-anr nae daq-awr nae, aqcawq-eu yawqjir-anr heuni arlawq de. Ngar aermawf-eu nar-aq, guiqlanq pyeuf nya arlawr, aqcawq-eu yawqjir lafkhoer pyeuf-eu teu dzawgeuf duq pyeuf nya. Aernar teumirnae, ngar nar-aq, aqcawq-anr haw, ngaq-euq yawqjir-anr khawf haw mirnae, heulof-aer ngaeq-eu lafkhoer ghaq bif-eu jeq pyeufle de. Pyurshuir saer-euq baqdanae iqnan tsawrhaqzaq heulof-aer pyeuf nga laer ghaq bifnaeq mawf mir-a de. Aqyuif aqnyir-or,